Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning Nungba shata 26 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Myitkyina Danai Lidu lam kaw Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit hpyen hpung ni, shagyi shagu kaw gun rai htaw ai ni hte hkrunlam hkawm masha htaw mawdaw ni kaw na gumhpraw ladu lai hta sha nga ai lam na chye lu ai. Hkrunlam hkawm ai mawdaw ni hpe Myen gumhpraw sen 7 hta ai rai nna, Jaksau hte kaga gun rai htaw ai ni hpe gaw, gun rai htaw ai hta hkan nna Myen gumhpraw kyat sen 10 hte sen 50 lapran hpyi nga ai re lam, Myitkyina Danai mawdaw gau ai ni kaw na chye lu ai. Myitkyina Danai Lidu lam hta Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit hpyen hpung ni a shagyi shara sanit ram nga ai rai nna, shagyi shagu kaw nan hkap jahkring la nna, ladu lai gumhpraw hta sha nga ai majaw, Myitkyina kaw nna Danai de gun rai htaw shalai la lu na matu, Myen gumhpraw sen 50 a lahta jaw yang she du wa ai re lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit hpyen hpung ni kawn shagyi lai manu hpe shanhte myit ra ai hku hta sha nga ai majaw, Danai Lidu lam hku hkrunlam hkawm ai ni grai yak hkak nga ai lam shi saw Amun shiga jaw da ai re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn Mandalay Matara ginra kata, shanhte Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni shang chyinglau hkawm nga ai mare ni hpe wan nat jahten hkawm nga ai lam shani shagu ngu na daram galaw nga ai re nga nna, shiga ni hta tang madun da ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn lai wa sai bat kaw nna shani shagu ngu na, mare de sanat kaba hkrum mara gap bang ai lam, nbungli hte wa gap ai lam ni laja lana grau nna galaw nga ai sha n-ga, mare wan nat jahten ai lam ni mung grau sawng wa ai re lam chye lu ai. Mandalay Matara ginra kata dap chyu nga ai Myen hpyen gumshem dap kawn gasat poi hta shanhte maga sum machyi lam law wa yang, mung mare masha ni a dum nta ni hpe wan nat jahten hkawm ai re hte, mare masha ni hpyen koi yen shingbyi nga ai hpungki jawng wang hte hpyen koi yen dabang hkan du hkra nbungli hte wa gap ai majaw, mare kata mung mare masha ni, ma kaji ni hkala hkrum asak si sum ai lam ni mung, shani shagu ngu na byin hkrum nga ai re lam, matut sawk sagawn ai hpe shi saw Amun shiga jaw da ai re. Sinpraw ginwang ginjaw, Maija Yang Muklum kata na hpung shang salang ni a hkrum tsup bawngban hpawng hpe Nungba 25 ya jahpawt, hkying 10 AM aten daram hta, Maija Yang Muklum rum kaw galaw la lu sai re. Hpung shang salang ni hkrum tsup bawngban hpawng galaw ai lam gaw, Maija Yang Muklum hpung pati grau nna gring grak ai hte, awng dang nna Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, KIO grau nna madi shadaw tai ai pati shang salang ni rai lu na matu yaw shada ai re lam, Maija Yang Muklum Komiti tingnyang up salang Hpau Yam Tang Nau ya na zawn tsun ai re. Ya pati ting ni mung atsawm sha bai lu hpaw sai re majaw gaw, grau nna e anhte a shawng lam, pati de seng ai lam, mahkra hpe e anhte naw jawm shakut ga, nang hte nang kaw mung hkrum malup n nga ai hkrai hte re i, re majaw gaw, grau nna e anhte Maija Yang Muklum pati gaw, grau nna e gring grak wa u ga, grau nna e awng dang ai hpung shang masha tai wa nna e anhte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung grau nna e galu kaba wa hkra madi shadaw tai lu ai pati kata sa mung rai wa u ga. Ndai hpawng lamang hta, lawk shagu na hpung shang salang ni hte, laika hpaji takasu jawng shagu na hpung shang salang ni, hpaw mi ni marai 30 shang lawm ai hte, Maija Yang Muklum pati kata, shamu shamawt lam ni hta woi awn lu na matu, ningbaw amu madu ni hte, hpaji jaw salang ni hpe lata san ai lam ni galaw la lu sai re lam, shi sawk Maija Yang Salum shiga jaw da ai re. Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.